Tu sais que ce Pirolet, c'est pas qu'il soit pèc tout à fait, mais il est pèc quand même. Tu sais pas ce qu'il a fait l'autre soir. Jamais tu t'imagineras. Tu sais que sa voisine, la vieille Ménine, là. Mais non, pas la jeune, la vieille. Mais putain, tu répètes ou quoi ? Eh ben, le Pirolet, c'est lui qui s'en occupe le soir. Après le souper, il lui enlève les chaussettes de construction et il fait prendre son cachet de Teresta pour dormir. Le Teresta, putain, ça c'est bon, macarèl. Ça te fait comme un atuc sur le toupet, tu sais. La Ménine, putain, elle te dort sur le pic, 6 ou 7 heures de suite. Elle se te réveille fraîche comme un grilh le matin. Même que l'autre jour, elle a sucré son bolat de cafè avec le sel gros du Camajou. Et alors le Pirolet, l'autre soir, ce con, il s'est aprovisé médecin. Ouais, médecin, le Pirolet. M'as comprés, eh? Un médecin l'a mas colhonat, pardí. La Ménine, elle te dit : « Pirolet, il faut que je te dise, je suis constipée. Podiá pas cagar, qué. Ça fait 3 jours que je suis pas allée au cagador. » E mila Dius. Alors le Pirolet, il te dit : « Bon, fas cap, j'ai ce qu'il faut. » Et alors, en plus du Teresta, il t'a donné un gros cachet de Pergonal qui était dans la tirette du buffet, tu sais. Putain, ce Pergonal, con, ouf. Un truc que même avant de l'avaler, ça te fout la foire rien que d'y penser. E colhon. Imagine un peu, depuis 3 jours que ça s'empielait là-dedans. Et même qu'avec le Teresta, elle s'est pas réveillée, la Ménine. C'est les infirmières qui s'en sont aperçues le matin, et elles ont tout escuré au Karcher.